Di sini tempatku dilahirkan. Di sini pula aku akan kembali. Sebuah negeri yang dikata orang sangat damai. Penduduk yang ramah, jaya, tak terhitung jiwa gugur di medan pertempuran. Dengan bangga jenazahmu tersenyum menyaksikan kemenangan yang tak pernah kau nikmati. Semua demi satu kata, merdeka. Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta. Oh, mungkin satèya bâkto sè teppa' untuk makompol ca-kanca. Bân ma' lè enga' dâ' ka parjuwanganna para pahlawan bangsa sè berjuang mati-matian untuk Indonesia merdeka. Yâ, tantona dâ' remma sè kennengnga engko' satèya. Halo? Bâdâ dimma, Mar? Yâ, dhuli dâ' enna' satèya andi' parlo. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Apa, Nan? Enjâ', Tarètan. Engko' kan terro ngajhâghâ untuk hangout dâ' merayakan kemerdekaan Indonesia. Nyaman, nyaman, setuju. Mayu pas telpon kanca sè laèn, yâ. Saling hubungi. Yâ, mon untuk Kak Demiri bân Kak Fata, nabi entarè. Oke. Iyâ. Oh iyâ, nyaman, yâ. Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, kakè, Lè'? Ta' iyâ, Kak. Apa, Lè'? Mè' run-burun, ro. Asllina engko' dâ' enna' rè andi' rembhâk, Kak. Andi' rembhâk apa, Lè'? Dâ' remma, Kak. Mon jhâ' sakènga bâgiyân sakanca'an dâ' hangout untuk merayakan kemerdekaan, Kak. Duh, tao yâ, Lè'. Mon untuk lagghu engko' kadhâng ghi' sibuk, Lè'. Mèra, Kak, ajhâk sakanca'an rèya, bân polè la abit ta' long-polongè andâ' rèya, malè kompak, araya'aghi kemerdekaan, yâ, jelajah dâ' ro, Kak. Iyâ, pola dâ' iyâ, Boy, yâ. Pola di sisi laèn engko' ghi' sibuk, la engko' aberri' sumbangsi bhâi, engko' la ta' entar dâ' remma. Marè bân ko' ètransfer, ah. Kakè tao, Ka'. Seandainya lambâ' para pahlawan Indonesia bhuto pèssè, nyaman ngoca' ka Bâlândhâ, Ka'. Tapè arapa para pahlawan mèlè aperrang? Alasanna coma sèttong, Ka'. Terro mamardhika ra'yat Indonesia rèya, Ka'. Iyâ tamaso' engko' bân kakè jiyâ, Ka'. Oh iyâ, mon bânnè, enjâ' bân ko' usaha'aghi, Ko', untuk marè saceppetta tang urusan rèya. Ko' bân ko' aghi kabhârna, iyâ salèng ngabhâri la. Iyâ mangkana kakè pas karo dhi-ngodhi'na bandingan satèya, Ka', pas ta' enga' ka parjuwanganna pahlawan-pahlawan juwa. Sedangkan lambâ' sè berjuang rèya TNI, Polri, bânnè karo dâ' jiyâ, Ka'. Tapè rèng tanè, kèyaè, santrè, bahkan ra'yat biyasa untuk mamardhika ra'yat Indonesia rèya, Ka'. Oh iyâ, mon dâ' iyâ, Lè', iyâ. Engko' siap, siap. Oh iyâ, Ka'. Ka'? Kakè, Lè'. Iyâ, Ka'. Ta' sibuk, yâ? Iyâ, apa, Lè', kasibukanna engko', Lè'? Iyâ, karo kèng sibuk ngarè' jiyâ laèn bi' kakè sibuk nyarè èlmo è kampussa. Iyâ, bânnè masalana dâ' iyâ rowa, Ka'. Engko' lagghu' terro jhâ'-ngajhâghâ kaangghuy hangout merayakan kemerdekaan Indonesia, Ka'. Entara dâ' emma, Lè', jhâ' engko' la rèng tanè nga' rèya. Iyâ, mon kakè mahasiswa, Lè', dâ' iyâ. Iyâ, bânnè masalah rèng tanè ataupun rèng apana, Ka'. Mon untuk merayakan Hari Kemerdekaan Indonesia jiyâ untuk ngènga'è pahlawan sè la marè mamerdeka kita rèya, Ka', dâ' iyâ. Kita rè kan odi' tennang la nyaman, dâ' iyâ. Jadi sebagai simbol bahwa satèya dâpa' ka arè kemerdekaan dâ' iyâ, Ka'. Mayu mon bisa noro' kaangghuy jelajah hangout bân sakanca'an, Ka'. Oh iyâ, Lè', la mo-temmo lagghu' engko' kolang ghi' ngarè'a, Lè'. Jhâ' sapè ara bâddhân duwâ', Lè'. Dâ' rowa, iyâ mungkin la anu, la mo-temmo lagghu' la, dâ' rowa. Oh iyâ, Ka', sempataghi yâ, Ka'. Insyaallah, Lè'. Lagghu' la èdânta' pol-kompol dimma dâ' iyâ, bâta bhâi langsung mon-temmo nè kennengngan, Ka'. Iyâ, iyâ, Lè', iyâ, iyâ, Lè'. Idina engko' ghi' molè, Ka'. Iyâ, engko' kolang ghi' ngarè'a, Lè'. Oh iyâ, Ka'. Molè, Ka'. Iyâ, iyâ, Lè', iyâ, Lè'. Iyâ. Tarètan, mayu bendera rèya tanca'aghi neng è bukit jhuwâ. Ma'lè ta' coma bhumè, langngè' bân tasè' padâ dhâddhi saksè, jhâ' engko' bân kakè rèya padâ ghi' enga' ka parjuwanganna para pahlawan bân para ulama sè rela maghili pellona, bahkan dârâna demi Indonesia. Merdeka! Merdeka! Kita bersyukur lagi tanggal 17 Agustus semua serba merah putih. Coba 14 Februari, pasti serba merah jambu. Masih terus bersyukur proklamator Republik Indonesia bernama Ahmad Soekarno. Kalau Ahmad Dhani itu Republik Cinta. Bersyukur merdeka 17-8-45. Burung Garuda jadi gagah. Coba 1-1-45. Bulu sayap dan ekornya cuma sehelai. Bersyukur lagi warna bendera kita merah putih. Coba warna ungu. Lagu kebangsaan berubah jadi Demi Waktu. Menang bukan berarti berhasil menduduki sebuah kursi kekuasaan. Menang bukan berarti berhasil menumbangkan banyak lawan. Menang adalah ketika kita bisa merangkul segala perbedaan. Menang adalah ketika membangkitkan kembali semangat juang. Dan menang adalah ketika kita bisa melakukan perubahan. Kepada Sang Saka Merah Putih, hormat! Gerak! Napak tilas para pahlawan bangsa, berkibar dalam syair Sang Saka, berkobar dalam puisi Indonesia, untuk meraih cita-cita yang merdeka. Napak tilas ana' bangsa, bersatu dalam semangat jiwa, bergema di jagat Nusantara untuk meraih prestasi dan karya. Merdeka, kata yang penuh dengan makna, bertakhta dalam raga pejuang bangsa, bermandikan darah dan air mata. Merdeka, perjuangan tanpa pamrih untuk republik tercinta, menggelora di garis khatulistiwa, memberikan kejayaan kepada bangsa sepanjang masa. Merdeka, harta yang tak ternilai harganya, menjadi pemicu pemimpin bangsa untuk maju di era dunia. Dirgahayu yang ke-77 untuk Republik Indonesia. Pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat. Merdeka!